Já, ég veit ekki með ykkur áhorfendur og hlustendur góðir en mér finnst nú sumt ansi, hvað að segja, skuggalegt í orðræðu Íslendinga núna fyrir Evrópukosninguna í næstu viku. Heift niðurtal og náttúrulega klassískt sko þessi orðræða að við eigum að fá allt fyrir ekki neitt og ég fór að velta fyrir mér sko hvernig ætlaði að sé að hafa ekki fæðst hér í þessu landi heldur komið sem gestur og ætli innflytjendur geti greint okkur sjálf betur en við sjálf. Það var svona eitt af því sem ég velt fyrir mér og svona til þess að reyna að fá kannski svör við þeirri spurningu hafði ég samband við mannesku sem hefur komið hér áður að Rauða borðinu og hefur verið borgarfulltrúi okkar Reykvíkinga og ég veit ekki hvað og hvað. Hún heitir Sabine Leskopf, vertu velkomin. Sæll, takk fyrir að bjóða mér. Takk fyrir að koma. Sko, ætla að segja einhvers staðar glöggt gests augað og ertu ekki að einhverju leyti alltaf ennþá pínluti sem gestur þótt ég vænti þess að þú hafir líka innlimast bara vel en ertu ekki heldur þú sjáir ekki samfélagið okkar ennþá einhverju leyti pínluti með öðrum augum heldur en við sjálf? Að sjálfsög, maður kemur alltaf með ákveðin bakpoka og sjálfsög hefur það alltaf áhrif á hvernig maður sé hlutina. Ég til samt það mikilvægt skrif fyrir innflytjanda að dæma ekki allt svona í beinu samanburði. Já. Þannig að ég ekki alltaf að segja að þetta öðruvísi en þetta í landinu það sem ég fæddist og þess vegna það gott eða slæmt. Heldur að maður reynir að horfa á hlutina og dæma þau en maður dæmir að sjálfsögðu með sinn reynsluheim. Það kannski málið. Það maður hefur öðruvísi reynsluheim og ég býst ekki við að ég get ekki yfirfært minn reynsluheim. Nei. á kannski allt saman en já, ég held þetta bara svona aukin vitt kannski sem hægt að bæta inn í umræðuna af því að ég held ef við fáum nýja vittir inn í umræðinu það hjálpa það alltaf. Man alltaf þarf að gera það þannig að ekki í ásakanatón, ekki í tón, þú veist, ég veit ekki allt betur, alls ekki og ég alltaf mjög ánægð með hér. Ég hér að því að ég vil vera hér og því að mér finnst frábært að búa hér. Þannig að, en ég kem alveg með nýja vitt held ég. Stundum. Og ein sérstæða sem hefur verið nefnd sko í ítrekað í samtölum sem ég hef átt við gesti Rauða borðsins síðustu vikur til dæmis að Íslendingar hafa ekki verið í þessum stríðum. Þeir hafa ekki verið þáttakendum í þessum stríðum. Og það sennilega breytir afstöðu okkar hvað sumt varðar og svo náttúrulega það að við erum eyja og við erum svolítið út úr það náttúrulega líka skapar okkur sérstöðu bara svona sem maður nefnir eitthvað tvennt og maður þarf að vera vakandi fyrir þessari sérstöðu vegna þess og maður þarf að bera hana saman við hugsunina á meginlandi Evrópu til þess að maður ná einhverjum botni í þennan bræðing sem þarf að verða á milli ólíkra svæða, ekki satt? Algjörlega og það náttúrulega einmitt kem ég inn ég fædd 69 þannig ég á foreldra sem muna eftir stríði eða eftirstríðsárunum mamma mín fæddist 39, pappi 35 þau missa bæði foreldra sína og allt þetta þannig að það að sjálfsög eitthvað sem situr í mér bara ég held að til eitthvað sem heitir þjóðaminni Íslendinga eiga þjóðaminni sem snýst mjög mikið náttúruhamfari og allt þetta en stríðið og ekki bara seinni heimsstyrjöldina fyrir lítum lengra tilbaka þorpið það sem ég ólst upp 1000 ára gamalt og ég held að man enginn hvaða smáríkjum og fyrsta dæmum það tilheyriði í gegnum þessi 1000 ár og hvaða fyrsti var í stríði við hinn fyrstan og það var náttúrulega alltaf alþýðu fólk sem þurfti að borga brúsan bæði með senda sín börn í sína stráka í stríðið og í gegnum skattlagningu og allt þetta þannig að þetta stanslausa stríð sem var í gegnum þessu 1000 ár nema einmitt síðan 1945. Þetta er eitthvað sem er mjög sterk í minni meðvitund. Ég
er ekki að krefjast þess að þetta ykkar meðvitund, en þetta ef ég tala fyrir mína hönd, þetta mjög sterk í minni skoðun að sjálfsögðu á Evrópusambandið, á þessa viðræðu, þessi atkvæðagreiðsla, allt saman, að það hefur aldrei verið jafn lengi friður í þessum löndum sem voru með það sem lífið alltaf einkennst í gegnum stríðshaldið og að sjálfsög hefur þetta áhrif á hvernig ég lít á hlutina. Og þú lítur þannig á sem að það sé samansammerki á milli friðartímans og ESB? Já, kannski ekki samansammerki, það var kannski of mikið sagt, en bara stærsti áhrifa þáttur kannski og ég held við þurfum að ná þessu samhengi stærra. Þú náttúrulega fæ mig í þáttina að tala bara einhver tíma eitthvað annað en krónuna og verðbólgu og smálinn og fiskminn en það náttúrulega samhengi og þetta samhengi ávarpa í það Evrópska sambandi stofnað eða undanfarið þess og það þetta samhengi milli þess að hafa frið og efnahagslega velmengun. Þetta ekki hægt að skera þar á milli. Það þetta samhengi. Við þurfum að vera, öryggi í okkar lífi og til þess að, eins og ég segi, það eitt og annað, þetta eitt stiður hitt. Og hvernig Evrópusambandi byggt upp að þarna við leysum vandamálinn í gegnum samtalið og ef það gengur ekki í gegnum dómstóla eða refsiaðgerðir og svo framvegis og þetta svo mikið þessi evrópska hugmyndina og það ég sakna þess pínu að það sé ekki meira, ég skila að það sé efnaðarinn sem efst í huganum á fólkinu, hjá fólkinu í umræðin mjög oft en þessi evrópska hugmyndina á þýskunni europäische Gedanke sem náttúrulega miklu eldri en Evrópusambandi. Það á upplýsingaöld að það maður sem franskan mín ekkert spes Abbé de Saint-Pierre held ég man rétt. Okay. Hann setur þetta á blað að þetta samhengi að það þarf að vera einhver samstarf milli evrópska ríkja. Hann kallar þetta strax union sem sagt, og hann ekki að hugsa með eins og Napoleon að ná þetta með hervaldi undir einn hatt heldur eitthvað samband, eitthvað samstarf og að í gegnum því að við tryggjum friðin, við tryggjum réttaríki og lýðræði á einhvern hátt og þá við líka að byggja undirstöðu fyrir efnahagslega velmengun. Hann byggir þetta strax að þetta og það sem ég finnst svo mikilvægt að við náum þessu samhengi í þessari hugsun, það ekki eitthvað auka atriði fríðurinn og mannréttindi og réttaöryggi og allt þetta samhengi þar. Já. Ég veit ekki hvort þú ert kunnug því en það svolítið viðkvæmt mál fyrir Íslendinga að sumir hafa eiginlega gert grín að því til dæmis ef við förum 200 ár aftur í tíman að þegar erlendir gestir komu hingað til Íslands þá samkvæmt sumum heimildum sem hafa verið ritaðar þá var þetta svolítið þannig að við náttúrulega vorum fátæk og við vorum eins og við erum en við vorum svolítið svona að reyna að fá eitthvað út úr útlendingunum sem komu kannski að reyna að ná því mest Svo við gerum enn svo við gerum enn og stundum skils mann að þetta hafi verið pínlítið vandræðilegt og það er svona allavega 2 sögur sem að reka svolítið á það sagan gestrisni Íslendinga og líka sagan það að við höfum bara yfirleitt haft það helviti skítt og við erum mjög mörkuð af þeim áföllum sem að fátækt og harðindi hafa sett á okkur að það er bara eðlileg sjálfsbjarga viðleitni að við reynum að ná í eitthvað þegar kemur einhver maður úr öðru landi eða kona og til okkar en ég hef aðeins verið að hugsa þetta í samhengi við það að mér finnst stundum í þessari Evrópuumræðu núna að við viljum allt fyrir ekki neitt. Upplifir þú það að einhverju leyti þannig? Jú, gæti verið, einmitt því að umræðin snýst bara hvaða
jákvæða, neikvæða efnahagslega afleiðingar þetta hefur fyrir Ísland og ekki endilega einmitt hvað Ísland hefur fram að færa. Nei. Og ég tel, bursi frá, kannski við getum rætt það menningu og alls konar þættið þar. Ég held líka sem pólitíska rödd hefur Ísland virkilega möguleikar að ná áhrifum innan í Evrópu og við höfum séð það í gegnum jafnréttismál og ég hef lengi starfað sem túlkur, þannig að ég er að fylgja sendinefndum erlendis frá og svona að upplifa mjög mikið hvaða áhugi fyrir hlutina á Íslandi. Fólk sem kemur að sjálfsögðu til að skoða landið og hefur áhuga á en það er áhugi á árangri sem Ísland hefur náð í jafnréttismálum, í forvarnamál. Það er mjög mikið tímabil að fólk kom til að skoða forvarnamálin hér fyrir ungt fólk. Mannréttamál, hinseginmál, það heil ferðagrein sem sem sagt bara snýra hinsegin fólk og hvað Ísland frábær kostur og þannig að og ég veit ekki hvað það má tala skyldu en mér finnst Ísland á að nýta sína rödd í þessu samhengi og Ísland hefur eitthvað fram að færa. Miðla því áfram sem best hjá okkur. Já. Ég held að þetta sé eitthvað sem getur líka bara gert alla hugsun og umræðu þessi mál miklu skemmtilegri, bara dýnamískari. Já, algjörlega. Þá fær þetta inntak. Já. Þetta fær innihald. Og það líka, ef þú fer svo langt aftur í sjálfsvitund Íslendinga, ég menn Íslendinga eru alltaf svo stoltir að fá þetta athygli erlendis. Ég hef líka farið með bara út og ég til dæmis var að vinna í kringum bókamessunni í Frankfurt 2011 þegar Ísland var heiðursgestur þar. Maður upplifði þetta svo rosalega sterkt hversu vel íslenskum menningu, íslenskum listum og þessu tekið erlendis og þetta náttúrulega líka hlutin aftur, nú kem ég aftur inn á þetta samhengi, ég held ferðamennskan okkar sem við náttúrulega byggjum svo mikið á, græður rosalega á því á þessari ímynd Íslands, ekki, þú veist, það náttúran og hreina náttúran og allt þetta, en það er líka þetta, þú veist hvað við erum bara með frábæra menningu og svo margt sem gott hér og þetta útflutningsvara. Og ég veit líka einmitt að Íslendingar eru stoltir af því alltaf. Og á meðan á síðustu viðræðinu stóðu yfir þá vann ég sem framkvæmdastjóri hjá AUS, alþjóðlega ungmennaskipti, sem byggja mikið ungt fólk fyrir að milli landa til að vinna sjálfboðastörf og svo setna einmitt að kynna menningu og bókmenntir erlendis og maður upplifaði þetta svo sterkt að þetta bara við bæði græðum efnahagslega á því með því að fá styrki, með því að fá ferðamenn og þessi jákvæða athygli en það gerir líka svo margt fyrir þjóðarsálina. Já, sko ég upplifi mig núna í með tvær þjóðir í einu landi. Önnur svona spennt og langar að gera sig gildandi og forvitin eins og varst aðeins að koma inn á. En hin svolítið eins og henni væri boðið í siglingu bara til Kaupmannahafnar og svo þegar bara komið í höfnin og Kaupmannahöfn þá viltu ekki koma og sjá borgina? Nei, ég ætla bara að vera ég ætla bara að vera niður í lest og svo bara silti aftur tilbaka og manneskjan hún vildi ekki einu sinni sjá húsin í Kaupmannahöfn. Hún bara í maga skipsins og sneri svo bara aftur til Íslands. Sko þetta er alltaf einkennilegt að það ótti í mörgum Íslendingum. Ég veit ekki hvort hann byggist á fáfræði eða hvort þetta einhvers konar áróður sem hefur náð í gegn en það ótti og mér finnst vera minnumáttakent. Mér finnst vera einhver komplex í gangi. Mér finnst eitthvað gamalt þjóðartráma skína stundum í gegn í þessum ótta. Það getur vel verið þó. Þurfum að hafa ákveðin skilning á því að sjálfsögur í Ísland erum innan við 400.000 manns hér og þannig að
ég get ekki dæmt fólk fyrir að hafa áhyggjur að vera gleypt. Kannski það svolítið hræðslan og náttúrulega Ísland var í ákveðnu samstarfi og sambandi við Noreg og svona Danmörku og upplifir sig kannski einmitt. Það kannski þjóðatráma sem Íslendinga og við þurfum að taka samtal um þetta og tryggja að þetta verður ekki svona. Að það litla Ísland á móti öllum öðrum Evrópuþjóðum heldur að það er nefnilega ekki þannig. Og óttinn við að glata menningarlegum sérkennum, sko, hver eru menningarleg sérkenni í Íslendinga? Stærsta menningarlega sérkenni er nefnilega tungumálið. Já. Og það hefur verið rætt svolítið og ég nefnilega kemur þessum geiraðum tungumál og menningarmiðlun og svona. Það er ekkert sem myndi gera meira fyrir íslenska tungumáli en að fara inn í Evrópusambandið. Og og líka jafnvel núna að fara í viðræðu. Við þurfum alltaf að passa okkur svolítið að blanda þessu ekki alveg saman. Nú erum við að tala um að fara inn í viðræðu. Hvað myndi það gera? Það myndi strax gera margt fyrir okkur. Síðast þegar við vorum í þessu þá fengum við gífurlega stuðning að byggja hér upp nám í ráðstefnutúlkun. Ef við værum í Evrópusambandinu þá myndum við þurfa, ég held að sínum tíma að tala um 40-50 túlkar á meðan við áttum kannski 4 eða 5 þá og þetta er mjög praktist nám þannig við gátum ekki þjálfa nema kannski svona 5-6 á 2 árum þannig að við fengum og ég fór á sínum tíma til Brussel og læriði þetta, þú veist hvernig get ég þjálfa fólk í að miðla menningu, miðla tungumál og allt þetta og svo náttúrulega líka, þú veist, þýðingamiðstöð í utanríkisráðuneytinu þar sem við myndum fá enn meira stuðning að þýða nýju hugtökin yfir á íslensku og svo þarf það líka hitt þessi móðumálstefna í Evrópusambandi. Hver þjóð hefur þann rétt að tala sitt móðumál. Þannig hver bóndi, hver bara þarf ekki vera mennta maður á þann rétt að tjá sig á sínu móðumáli og koma sínu málum á framfæri. Og Evrópusambandið þarf bara að tryggja að leysa út úr því. Já. Og við höfum séð írskuna sem margir telja væri útdauð í dag. Já. Ef ekki, það hefði verið stöðning við það og það er stærsti menningarverðmættin sem við eigum, sem myndi þá strax fá þennan mikla stöðning. Já, og sko án breytinga er íslenskan hjá okkur í frjálsu falli. Algjörlega. Þannig að það er líka eitthvað til að hugsa. Og það höfum við fengið nú þegar og einmitt á þessum tíma, það styrkir man ekki hvað verkefni hét, en það var verkefni, ég held 2010-11, fór í gang held ég 2011, til að byggja upp gagnagrunn fyrir að geta nýtt íslensku í tæknilega samhengi. Við værum ekki á þeim stað þar sem við erum í dag að geta byrja að nýta íslenskuna í tækni geiranum í gegnum gervigreindina ef við höfðum ekki unnið þessi undirbúningsvinnu sem var unnið, sem var að byrja að vinna þá með stuðning Evrópusambandsins. Einmitt. Svo er þetta með sko heiftina og hvort að hún tengist óttanum, mann grunar þann að sko það sé hræðsla sem að skapar heiftina, ótti við ókunna. Ég sendi þér mynd í gær og sko, maður að sjá alls konar svona eila viðbjóð sko, það sem er búið að vera myndin er af, bara svo í lýsi henni sko, hún er af kjörseðli, atkvæðaseðli sem er blóði drifin og öll hroðaverk gegn saklausu fólki eru framin af kjósendum, segir þarna í texti, ég nenni ekki að vitna til hvaða aulasamtök standa á bakvið þetta sko, en hvað eru þetta að segja? Ég held að bara mikið fjármagna bak við þetta sem við erum að spyrja okkur hvaðan það kemur og því miður náttúrulega hafa á síðustu árum, ef við horfum
ekki bara til Íslands, þetta var mikið í Brexit umræðinu, þetta hefur verið mikið í Bandaríkjunum og í mörgum öðrum löndum að svona áróðurs hefur náð árangri með að ná til lægsta hvata fólksins og þannig að ef þú nær einmitt að sannfæra fólk að lífi þeirra eða barna þeirra væri ógnað, þá náttúrulega ertu að ná inn fyrir einhverju mörk það sem skynsemi eða rök kannski ná ekki alveg inn. Fyrir mig þetta bara eitthvað sem við sjáum á samfélagsmiðlum, það einkennist ekki bara þessa umræðu, það miklu stærra umræðu. Því miður bara nota fólk svona til að ná árangur, því að það hefur séð að það stundum tekst. Það ákveðin hópur í samfélaginu sem að reyna að halda því fram að íslensk unga börn, þau verði bara, við munum henda þeim á spjótsótum á milli okkar ef við drögumst inn í átök heimsins. Það talaði Evrópuherinn, það talaði að ungir Íslendingar þeir verði þvingaðir í herinn, muni láta það lífið til að berjast fyrir vonlausa framtíð meginlands Evrópu sem sé hvort sokkin. Þetta er eiginlega bara eins og að lesa Gúlíver í Putalandi eða eitthvað. Og svo fjarrið þessi, eins og þess að ég ólst upp, þorpið það sem ég ólst upp var einmitt mitt á milli, ég var á 9. áratögnum, man var bara mitt á milli kjarnorkusprengjana og það voru þjóðríkin sem voru beina þessu hver að öðru, ekki Evrópusambandi, þannig að það var 30 kilometra í Austur-Þýskalandi þar sem fólk beð manni með velbyssur og svo 30 kilometri í náttina þar sem Bandaríkjamenn voru með heræfingar, svo húsi nötraði þegar það voru heræfingar og svona, þannig að mín upplifun var alltaf einmitt að tengja ógnin frekar við þjóðernishyggju en ekki alþjóðlega samstarfi. Nei, mitt. Það sem það versta sem þú lendir í að of mikið skriffinska eða of mikla reglur og leiðinlegt skjöl og eitthvað svona. Þannig að fyrir mig einmitt einangrunar hugsun þetta mig frá mér til mín, eins og við bara Bandaríkjaforseti var núna bara mjög beint að orða þetta, að segja bara, ég bara alveg saman alla hinnir, ég bara hugsa mig og mínar, fyrst og fremst mig kannski, en mér finnst það einmitt þjóðernishyggja, einangrunar stefnu sem við náttúrulega sjáum mjög mikið líka hér núna, það ógnin, ekki meira samstarf í gegnum eins og Evrópusambandið. Við skulum einmitt ræða þess að þjóðernishyggju aðeins betur. Maður náttúrulega sér það á rannsóknum að þjóðernishyggja keyrir til dæmis Miðflokkinn að nokkru leyti áfram og þjóðernishyggja hefur alltaf verið frekar sterkt element í Sjálfstæðisflokknum. Þóttir hafa nú stundum beygt af sínum eigin prinsipum í þeim efnum eftir öðrum aðstæðum. Finnst þér meiri þjóðernishyggja núna í umræðinni okkar heldur en þú hefðir séð fyrir áður en við fórum að ræða þessa Evrópukosningu? Jú, þetta element sem notað alveg klárlega til að ræða fólk. Þessi fullveldishugtök og vera að missa sjálfstæði og innanríkismál og fólk slengiði fram að Ísland væri að missa stjórn á sínum innanríkis málum sem bara algjör bull og vitleysa. Ef við horfum í alvöruna á það sem að gerast í Evrópu og hversu mikið þjóðin þar hafa einmitt möguleika innan Evrópusambandsins að fara sína leið. Ungverjaland hefur skipt stjórn, en ef við horfum á það sem Orbán gerði og gat gerst í Evrópusambandi, farið langt í þessa átt til hægri, og hversu langt spátt getur núna gengið að bjóða Bandaríkjum fyrir þannig að við sjáum það alveg skýrt að þjóðin ráða algjörlega sín innanríkismál áfram og
ég virkilega, ef ég reyna að hugsa tilbaka, ef ég aftur tek svona minn sjónarhóll, bara ég bara man ekki til þess að þetta hafi nokkuð tíma eitthvað sem angraði mig eða fólk í kringum mig í Þýskalandi við værum að pæla í því. Bara aldrei. Nei, einmitt. En sko, ég veit ekki hvort ég á að þora að nefna orðið. Nú nasismi náttúrulega ógeðslegt orð og stendur fyrir ógeðslega stefnu, ógeðslega hugsun og hræðileg voðaverk sem að fylgdu nasisma. Sérðu einhver þannig merki hér? Eitthvað sem við getum kallað bara íslenskan nasisma í umræðinu? Mér hefur verið bannað að tala um þetta. Mér var sagt að ég myndi stoppa alla umræðinu ef ég þori að nota þetta, þannig ég farið mjög sparlega í þetta. Þetta var á einhverju samtali á Sprengisandi á einhver tíma. Sprengisandi? Já. Okay. Nei, en ég skil alveg fólk fer í vörn ef ég nota það. Er það? Þannig, já, ekkert endilega. Ég myndi ekki fara í neina vörn. Nei, en maður þarf almennt að fara varlega í þetta. Því það er ekkert sem er sambarilegt. Ekkert sem er að gerast hér á Íslandi í dag eða þannig að en ég kannski skoða meira byrjun á því. Já. Þú veist, hvernig er þróun í byrjun, hvernig þetta er eitthvað sem ég kannski að sjá. Þetta þarf ekki að leiða í svona þróun. Þetta þarf ekki að fara alla leið. En það sem ég sé er, við erum að einangra hluti, við erum ekki að, við erum að reyna að kenna útlendingum um allt. Og svona hlutir. Það er einfaldara að segja það þeim að kenna og svona og ég bara passa upp að mitt og ber ekki ábyrgð á neinu öðru og svona þetta þannig að eins og segi það er ekkert í líkindi við megum ekki vanvirða fórnarlömb nasismans með að nota þetta lettvæðilega. Það er ekkert Auschwitz á dagskrá, hvorki hér annars það í Evrópu eða jafnvel víðar. En þessi þróun, þessi einangrun, þessi að vanrætta mannréttindi, jafnrétti, að gera lítið úr því og þjóðernishyggja í sínu harðasta formi, segjum. Það eru áhrifaþættir sem við verðum að passa okkur á. Já, við þurfum að passa okkur. Við þurfum að passa okkur. Já. Og við þurfum að vera meðvituð í hvað áttu stefnum. Og það er annað að við þurfum að passa okkur á heftinni sem að einkennir umræði margra bara opinbera starfsmenn. Að það séu allt saman bara einhver viðbjóðslegir persónuleikar, letingjar sem soga til sín opinbert fé og ger ekki neitt. Já. Það er alltaf það sem við heyrum og jafnvel inn í Evrópu, ég meni þetta er eitthvað sem ég heyri kannski líka í Þýskalandi, þú veist, björokratar í Brussel og fólk heldur það bara fólk sem er bara á mjög háum launum fyrir að gera ekki neitt eða gera fólki lífi leitt og svona þessi staðalmynd af fólkinu sem vinnur í Brussel og svona og þetta er, ég held að þetta er svona yfirfært á opinber starfsfólk hér og mér finnst mjög sárt hafandi verið í borgarstjórn og upplifa hversu, þú veist, mikið fólk vinnur alveg sama hvað það sé heilbrigðiseftirliti að velferðarkerfinu eða mannréttinda skrifstofu og svona bara virkilega með brennandi áhuga fyrir sínu fagi og sínum skjólstæðingum og sínum málefnum og vinnur mjög mikið og er undir miklu álægið og fær kannski ekki alltaf einmitt þakkir í samfélaginu fyrir sína vinnu. Þetta er svolítið leiðinlegt að sjá. Þú eru ekki kynnst mörgum borgarfulltrúum sem vilja leggja eins lítið fram og þeir geta en fá eins mikið á móti og þeir vilja. Þín reynsla er að fólk sé bara duglegt og sinni sínu störfum. Og það gildir náttúrulega líka fyrir einmitt pólitík. Ég var alveg minnihluti meirihluti bara þversti við flokkana. Fólk fer þarna inn sérstaklega
með ástríðu fyrir málefnum og hérna sérstaklega í sveitastjórnum þá ertu svo tengdur þeim hlutum sem þú vinnur í og flesti koma úr einhverju hagsmuna baráttu inn í pólitík þannig að hérna fólk einmitt það er ekki mikið leti þar. Ég rifja stundum upp að þegar ég var lítill þá það svona tilfinning mín að gáfaðasta fólkið í mínu umhverfi hafi þótt presturinn og kennararnir. Já. Og þetta var svolítið góður heimur. Og hérna þá trúði fólk auðvitað á kerfin. Það sá ekki eftir peningunum sem fóru í að borga prestinum eða kennarunum. Heldur það hugsaði með mér, hvað við erum heppin að við erum með svona góða kennara og svona klára kennara og góðan prest og svona. Já, þetta það sama ég ólst upp í litlu þorpi þar sem einmitt. Það voru, presturinn og kennarinn sem voru leiðtogar hérna. Það væri gott að fá hana tíma aftur. Ég veit það ekki. Einhverju leyti. Já, bara bera virðingu fyrir fólk sem vinnur fyrir almannaheill, kannski. Já, það sem hérna, ég veit ekki, hérna, en kannski þessi hugsun. Ég meira að tala um þetta traust, sko. Já. Að peningarnir, opinberi peningar, þeir fari í góða hluti. Já, þetta er fólk sem vinnur fyrir samfélag og reynir sitt besta. Já. En sko þetta hérna það ansi margt sem hefur þotið minn huga og hérna síðustu vikur sumt hefur komið svolítið óvart ég var að viðurkenna það annað hefur hérna svona verið í anda þess sem að maður gat kannski búist við en eitthvað svona sem að þér dettur fleira í hug af samanber þetta glögt gests augað eitthvað sem þú hefur rekið augun í sem að við hinn kannski tökum síður eftir í svona ef við getum kallað þjóðareinkenni umræðunar. Já, það er kannski það hérna að bara einbeita sér aftur á styrkleika. Fólk að horfa svo mikið á veikleika þess að tilheyra lítilli þjóð núna. Og bara aftur að vera ekki hrædd bara þessi hræðslu sem hérna sjá kostir að fara inn sem lítið þjóð í sterkri stöðu. Það er kannski það sem gleymist svolítið líka í umræðinu núna í hvaða sterkri stöðu Ísland er akkurat núna og til að semja. Að því að aftur við erum að tala tímapunktin til að fara í viðræður, ekkert annað, það er það sem þetta snýst Núna er Ísland og fólk gleymi þessu, fólk sé þetta kannski ekki, að í hversu jákvæða og sterkri stöðu Ísland er núna til að semja og það sem margir hafa sagt til að Bretland misti af réttum tímapunkti á sínum tíma að fara inn. Og ég held að við komum skríðandi á einhverjum tímapunkti þegar Íslandi er kannski ekki við veitum það ekki í sterkri stöðu eins og við vorum 2009-13 þá vorum við skríðandi þá vorum við skríðandi núna erum við það ekki, núna stöndum við upp átt og við erum mjög spennandi kostur það er kannski það sem ég sé svo mikið af hverju tala fólk ekki meira það hvað Ísland er spennandi kostur fyrir Evrópu ég meina ef við sjáum samhengi í heiminum ég virkilega áhyggjufull af þróun einmitt út frá minni reynslu hafandi til þjóð sem hefur upplifað heimsstyrjöldina nú er þessi spenna sem milli Bandaríkin, það er Rússland, það er Kína ég bara mjög áhyggjufull þetta eru verstu friðarhorfur frá 1945 það er bara þannig algjörlega og og að Ísland er í sterkri stöðu að labba þarna að bara mæta þangað og segja þetta er það sem við viljum þetta er það sem við höfum fram að færa og einmitt í strategísku samhengi er Ísland ótrúlega spennandi fyrir Evrópa vill hafa Ísland með Evrópa telur vera sterkara með því að hafa Ísland borð Þetta er setning sem bara mætti hljóða svolítið meira. Og þetta
aftur á móti getum við nýtt okkur til að semja vel. Já, sko ég held að sumir Íslendingar félagi mínu lítið þannig á að við séum barnið og Evrópa sé foreldrarnir og það sé eitthvað að því að barnið sé að hugsa hagsmuni foreldrarna. Það er að vera foreldrarnir sem að hugsa hagsmuni Okay. Ég bara hugsa þetta út frá stærðinni. Ég vil ekki fólk sé svo rætt við einmitt að fá ekki vægi vegna þess að við erum svo fáið. En svo erum við náttúrulega þetta stórveldi hérna á sviði sjávarútvegs og jafnvel orku og svona og hérna þú ert alveg sammála því sem hefur komið fram að þóttu tellir eðlilegt að segja já núna í næstu viku þá hérna er engan veginn sjálfgefið að við munum segja já í næstu samningalótu. Nei, að sjálfsögðu. Það er náttúrulega það sem við erum aftur og aftur að leggja áherslu það að þetta snýst þessi atkvæðagreiðsla núna. Að við erum semja og við erum að semja vel. Já. Og ég held þetta tímapunkt sem við getum sami vel til einmitt að tryggja stöðu Íslands og sérstöðu líka. Og ég meni það er alveg fordæmi fyrir einmitt að alls konar lausni fyrir lönd og landbúnaðan og allt þetta á norðurslóðum og svona. Þannig að ég er engin sérfræðingur í því, en eins og ég segi, ég tel að núna er góð tímapunktur til að semja vel, standa fast á því sem við þurfum að passa upp á fyrir íslenska efna og fólk hér í landinu. Þannig að það er það sem ég ætla að segja já við. Að semja og semja vel einmitt núna. Það er orðið svona samkvæmisleikur að við ljúkum sumum viðtölum okkar við rauðaborðið að spyrja fólk hvernig það haldi að kosningi fari. Þetta veit það enginn, þetta er óbúslega tæft og jafnt. En sko, hvort heldur að já eða nei muni vinna? Ég held að já vera ofan á, ég trúi því. Er það óskikja? Að sjálfsögðu óskikja mér það. En það líka vegna þess að ég held að við höfum lagt svo mikið inn á Íslandi og nú er ég ekki tala umræðu með Evrópa heldur í umræðu lýðræði, í umræðu réttaríki, umræðu samfélags- og samanlega gildi. Við höfum ekki talað mikið einmitt gildi og samanlega gildi og svona. En að því að við höfum Ísland hefur staðið sig svo vel í ala fólk upp að hugsa rökrétt og bara kynna sér málin og vera forvitin og vera til í breytinga. Það er það sem mér finnst hefur einkennt Ísland svo rosalega mikið að Íslandingar voru alltaf tilbúin að stökkva á tækifærið. Og það er aftur, það er veðrið, það er sjávar, hvernig hlutina breytast, nú er fiskurinn í víkinin, þá þurfa allir bara að stökkva til, nú þarf að heyja, nú er verið gott, það þurfa allir fara að heyja. Það er það sem styrkleikurinn Íslendinga er að breyta til, að vera, grípa tækifæri og vera ekki föst í eitthvað sem við höfum alltaf gert svona og erum alltaf að gera áfram svona. Bara heldur grípa tækifæri. Já. Eru það ekki bara ljómandi loka orð hjá okkur í dag? Kæra þakki fyrir komuna. Takk sem leiðis. Og við höldum áfram, kæra hlustendur, ekki fara langt, nýr kabel eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir, alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar.
samstöðin.is